Pur, kalau lo masih mikir bakal dapetin si Ani, lo bener-bener kebangetan. Kebangetan gimana? Ya lo mah kalau bisa buka mata lo, di sini banyak cewek yang bisa gantiin si Ani. Jak, buat gue, Ani itu tak tergantikan, Jak. Pur, dia udah punya calon. Lo kagak bakalan bisa ketemu sama dia lagi. Lo yakin Ani gak mau nemuin gue? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Buat sekarang, Po Tati. Oh, ya udah saya ke sana sekarang. Po Yanti. Po Tati aja atuh yang telepon. Oh, ya udah atuh. Saya yang telepon Po Yanti ya. Iya. Waalaikumsalam. Ada apa kagak sih nih ikannya? Sabar. Lu kagak usah nasehatin gua. Gua bukan nasehatin, ngasih tahu doang. Sama aja. Beda. Ah, udah, berisik. Ulu ulu babe, haji, kalau namanya mancing harus penuh kesabaran. Bukan seperti nyerokin ikan, langsung cepet dapet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Po Yanti datangnya agak siangan. Kenapa? Soalnya mau ngurusin dulu anaknya. Oh, seperti itu. Ya udah, Neng Iyo kerja dulu ya sama si Tati. Nggak usah ada Mbak Yanti juga bisa, Mak. Tati sama Teh Iyo aja. Ya tapi kan kalau ada Yanti jadi lebih cepat. Tati juga kerjanya cepat. Ah, Mak kagak percaya sama lu. Gue bosen ah, pulang aja yuk. Ngapain balik? Dapat ikan aja belum? Erot, biar kata lu tungguin sampai malam. Kalau kagak dapet mah kagak dapet aja. Sabar. Lah, ngapa lu nasehatin gua? Lu kan tadi yang bilang sabar. Memang beh, Ji. Hari ini kayaknya ikannya nggak mau makan umpan kita. Ya udah balik aja nyok. Balik aja nyok. Ayo, ayo. Apa lo senyum-senyum? Gue lagi semangat, Jack. Semangat ngapa? Panjang ceritanya. Kenapa dia? Maaf, Jack. Saya nggak bisa cerita. Tanya si Pur aja. Bang, ojek. Ayo. Baru beli? Iya. Tadi salesnya datang ke sini. Sama. Teh Iyo punya juga yang kayak gini? Enggak, cuma sama. Tadi sales wajan ini datang ke rumah. Teh Iyo beli? Enggak. Sayang banget. Tadi emak dapat diskon gede. Kalau di mall harganya mahal banget. Terus nggak ada diskon. Ya, itu seriusan ya. Kirain bohongan. Bener, tadi udah coba. Cepet panas sama nggak lengket. Tahu gitu saya tadi beli. Besok kalau salesnya kesini, beli aja. Iya. Pur, kalau lo masih mikir bakal dapetin si Ani, lo bener-bener kebangetan. Kebangetan gimana? Ya lo mah kalau bisa buka mata lo, di sini banyak cewek yang bisa gantiin si Ani. Jak, buat gue, Ani itu tak tergantikan, Jak. Pur, dia udah punya calon. Lo kagak bakalan bisa ketemu sama dia lagi. Lu yakin Ani gak mau nemuin gue? Lu inget kagak waktu dia ke Bandung? Ngomong sama lu? Enggak. SMS kagak kalau dia mau ke Bandung? Enggak. Nah itu udah jelas. Kalau lu udah gak ada lagi di pikiran dia, ngapain lu mikirin dia? Jak. Lu bikin semangat gue jadi kendor, Jak. Gue bukannya mau bikin lo susah. Gue cuma mau lo ngeliat kenyataan. Cari deh pengganti si Ani. Ojek, Bang? Lu bawa deh. Pur, lo jangan kira gue ngambil kesenangan dari kesusahan lo ya. Kan lo yang ngasih gue. Kalau lu masih ngomong lagi, gue berubah pikiran nih. Iya. Ayo, Bu. Bang, bubur. Biasa kan? Iya, biasa. Oke, tunggu ya. Ya. Kok abang diem-dieman aja? Biasa aja, Neng. Nggak ada apa-apa kok. Lagi marahan ya? Enggak. Siapa bilang kita marahan? Jangan suka marahan. Kata engkong sama teman mesti akur. Kopi hitam satu, Pak Ji. Iya. Lu kenapa, Pur? Nggak kenapa-kenapa. Iya. Mulut lu bilang kagak apa-apa. Cuman muka lu tuh kusut. Emang nggak kenapa-kenapa, Pak Ji. Iya. Kopi, Pak Ji. Iya. Bentar ya. Alhamdulillah, Pak Haji. Dagangan saya habis lagi. Iya. Gue seneng sama lo. Lo punya semangat. Pengen maju, agak loyo. Kan Pak Haji yang terus ngasih saya semangat. Iya. Ini Arya. SMS dari Tini. Tahu dari mana lu, Det? Ya iyalah. Gua lihat lu senyum-senyum sendiri. Nggak mungkin kalau nggak dari cewek. Gua mau ngajak ketemuan Tini. Di mana, Man? Di depan rumah majikannya. Man, kalau mau ketemuan tuh di taman. Masa di depan rumah majikan? Dia nggak berani keluar rumah, takut sama majikannya. Siapa Tini? Ini urusan orang tua. Alia kagak boleh denger ya. Makan aja bubur kacang hijaunya, habisin ya. Alia kan punya kuping, masa Alia nggak boleh denger? Ini Pak Haji, kopi sama gorengannya 2. Iya. Lu mau kemana, Mot? Saya ada urusan, Pak Haji. Mas Pur, duluan ya. Sah. Iya. Pur, gue bukan ngomongin lu, tapi ngasih tahu lu. Ngasih tahu apa, Pak Ji? Iya. Gua lihat lu, lihat Cimot, gue seneng lu giat kerja. Iya, Pak Ji. Coba kalau udah tua kayak gua, tenaga udah kagak. Kadang-kadang doang, nafsu yang gede. Ini Pak Ji, kopi sama gorengan. Iya. Lu ngambek. Gua kasih tahu begitu, lu pulang. Lah, enggak Pak Haji. Ini justru saya mau mempraktekkan nasihat Pak Haji. Saya mau semangat, saya mau giat. Hidup Haji Sodik. Hidup. Gue jalan dulu ya. Man, inget ya, kalau ketemu majikannya, lo kasih es cendol. Situ harus bisa ngeyakinin si Tini kalau serius. Gue serius, Bro. Tapi Tininya kan belum. Ya udah, ntar gue kasih tahu. Wah. Cendol manis Tini. Ini Bang. Iya. Kok nggak ada? Apanya kagak ada? Uangnya. Hilang. Iya. Terus nggak bisa bayar bubur? Enggak. Ojek, Bang.